Oke, oke, oke. Fambul, una gud ivin o, una gud ivin. Aw una ɔl de du? A op se una de du very much okay. But at the same time, i tan lɛk fɔ se sɔm kɔn dɔn bigin rost o, ɛn di wan we de rost, na da wan we yu nɔ go ebul fɔ cham. So bikɔs ɔf sɔm kɔn dɔn bigin rost ɛn yu nɔ go ebul fɔ cham am, dɛn dɔn bigin fɛn ɔpshɔn fɔ lɛ wi go ebul fɔ cham di kɔn. Wɛl, sɔntɛm de, if yu nɔ rost kɔn, yu go bɔyl kɔn. If yu nɔ bɔyl am, yu go gɛt fɔ grayn am lɛ i tɔn kɔnflawa. Plɛnti we dɛn de, if nɔto dan de, yu go tɔn am fufu. Plɛnti we de fɔ it kɔn, na di sem wan bak pan rɛs ɔ kasada. So, i tan lɛk fɔ se di Anti-Corruption Commission, bikɔs plɛnti pipul dɔn de kray se, wetin una de du ba? Frɔm we wi de tɔk, we di Africanist Press, we pipul dɛn de tɔk, we di audit service de tɔk bɔt di kayn naba mɔni we dɔn de kɔmɔt na di office of the First Lady, i tan lɛk fɔ se una nɔ de si ba, ɔ fɔ se una nɔ gɛt yay? Eye. Wɛl, Anti-Corruption Commission dɔn lisin to pipul dɛn, bɔt naw dɛn se dɛn go bigin luk di office of the First Lady for the last 14 years. Yu no wetin na di rɛgɛ biɛn dan dɛn tin? Oke. Anyway, and then you as well, wi de tɛl yu bɔt di Mohamed Kamarainba Mansaray in bɔbɔ bin kɔl wi na wi program Blow Mind. I ɛksprɛs kɔnsan bɔt di we aw in dadi de. Wɛl, fɔ di fɔs tɛm, i dɔn kam naw ɛn tɔk wetin na in kɔnsan ɛn wetin i want yu fɔ ɛp am fɔ du. Egen, wi gɛt plɛnti ɔda tin dɛn we wi gɛt fɔ rɔb mɔt insay di program tide. E, i nɔ izi. Di Guinean ɔtɔriti dɔn kam visit wi yad fɔ diskɔs di ishu bɔt di brɔda ɛn sista biznɛs, inkludin di Yenga ɛn di bɔda we dɛn lɔk pan wi. Dis ɛn plɛnti ɔda tin dɛn de fɔ yu insay dis patikyula program tide. So pliz, as a se, pliz, nɔ go nɔsay o. De wit wi ya. Wi go gɛt fɔ diskɔs ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so fɔ lɛ yu no se tin dɛn de bi insay wi yad. Tin de apin insay wi yad, ɛn dis na yu rayt fɔ mek yu no sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so we de apin insay wi yad, bikɔs i gɛt fɔ du wit yu, i gɛt fɔ du wit mi, i gɛt fɔ du wit ɔlman. Bɔt bifo wi kɔntinyu di ol tin, a wan lɛ wi tek dis shɔt tin fɔ mek lɛ wi blɔd kam dɔŋ smɔl bifo ɛva wi kɔntinyu fɔ diskɔs dis tin. Wi de kam bak jɔs naw. Human capital development is working. Yes. The fact say we are talking about gender equality, that means say the First Lady de pan wok o. Yes. That means say yu nɔ nid fɔ lɛk mi fɔ ɔndastand se the concept of the Hands Off Our Girls is for this nation. Oh, yes. So I want to congratulate the wonderful man, my love, the love of my life. Amen. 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 Congratulate. My heartbeat. Your heartbeat. I want to congratulate the man we de alaw mi fɔ dans as I please. Amen. I want congratulate my own husband we ɔndastand di minin ɔf Azonto. Yes. Azonto. Yɛ, a lɛk dis tin. Yu no, dɛn dɔn de du lɛk First Lady challenge ova dis patikyula tin rayt naw insay wi yad. Ɔlman de pul in yon stayl rayt naw. Di First Lady na di bigɛst sɛlibriti. Wɛl, sɔm pipul dɛn de se i mɔ aktrɛs dan a First Lady. Na dat sɔm pipul dɛn de se. Bɔt ɛniwe, wi want fɔ se wɛlkɔm to this particular edition of a program, Wi Yad. Mi nem na Aliu, ɛn ɔn di layn, a gɛt mi yon brɔda. Mi nem na Justin. Di sem gay, na di sem ples. Mi fambul dɛm, mi at nɔ bin oke jɔs naw. I lɛf smɔl, mi ɛn Justin nɔ fɔ bin de ya so, bikɔs di layn nɔ bin wan gri wit da wan de. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki. Duya una ɛp wi pre lɛ di layn aksɛpt dis patikyula diskɔshɔn tide, bikɔs di we aw dis big, a nɔ go ebul fɔ tot da lod de mi wan gren. Wɛl, ɛniwe, Justin, yu dɔn yɛri di rɔndawŋ. Wetin de go ɔn? Wetin de go ɔn? I luk lɛk se na di layn dɛn wan atak tide. Lɔ nɔ ebul du wetin i want fɔ du. Bɔt dɛn lay. Na lay una lay. Ya, wi de tɔk bɛt. Cyberbully, i nɔ de wok. Wi immune. Wi very much immune. Anyway, so lɛ wi stat wit dis tin. A wan stat wit goodies. Dis na individual goodies. Dis na sɔmbɔdi we wi bin dɔn de bring kam to yu, ɛn wi de kɔntinyu fɔ bring am kam to yu bikɔs wi biliv se i de du very well fɔ wi yad ɛn fɔ di pipul ɔf da smɔl vilej we i fɛn insɛf. Lɛ wi jɔs lisin to dis patikyula vidio we Dr. Roland du, as i kin nɔmali de du am. Hi, mi fambul dɛm. Mi na Roland. Hi, Usman. As yu si, yu si di interior ɔf di os na mankɛnɛ. Si am? A si nɔmɔ naw. A si nɔmɔ naw. Si? Na di kayn os ya we dɛn de to. Yu si di flo? Yu no, yu si insay di rum. Si? Mek a jɔs tek yu awt, mek yu si ɛgzaktli, mek una si awtsay. Ɛn yu si, as yu kin si di ɔda os. Yɛ. Na di os dat so we Gɔd put na mi at fɔ mek a ribil fɔ mi pipul dɛn. Very unhealthy. Reni sizin, dis os de go dɔŋ. Na mek a de tray fɔ si aw fast wi go ebul du tin dɛn fɔ put ɔp di os dɛn. Si we i dɔn krak, krak. It's very, very insay mankɛnɛ. Di rizin way a kin ɔlwez se mankɛnɛ ɔf Roland Beach, na fayv mankɛnɛ de na di Bombali distrikt. Fayv mankɛnɛ. So di onli we wi de distinguish dis mankɛnɛ, wi se mankɛnɛ dɛn fɔ put ɔp Roland Beach. Yu si di os dɛn? Mek a sho yu bak egen. Na recently i brok. Na Gɔd mek i nɔ brok fɔ di insay. I fɔ dɔn kil sɔmbɔdi. Dɔn lin. Na bɛn i bɛn so. If yu kam tinap so, yu go actually si di shep. Yu go actually si. Na so dis gɛt fɔ fɔdɔm. Yu si ɔl di krak dɛn? So dis nɔ actually sef. Yu no, wit di, a de tray fɔ redo ɔl di os dɛn ya. Si dat? Mek a sho yu bak egen. Si? Si dis? 40 years. Dɛn chenj. Yɛ, i de fɔdɔm ɛnitɛm frɔm naw. Ɛn di fia dis we a gɛt fɔ di pipul dɛn, mek dis wan nɔ de, i fɔdɔm pan dɛn insay ɛn kil dɛn. Di urgency dis we wi gɛt rayt naw fɔ ɛp ribil di os dɛn. Naw yu si dis. Yu si, dɛn actually ɔl literally nid ribuilding. Na pach pach dɛn de pach dɛn os ya so. Na only by God's grace and mercy dɛn de liv wit dɛn pikin dɛn, smɔl smɔl pikin dɛn insay di os dɛn ya. Yu go actually, mek a sho yu bak egen. Yu si dis, aw i dɔn lin go insay? Yu si am? Na so dɛn os dɛn dɔn tan so na mankɛnɛ. Mankɛnɛ Roland Beach. A de tɔn dis. So ɔl dɛn de bɔn di briks dɛn, dɛn de faya ɔp di briks dɛn. Wi si nɔmɔ naw. Wetin yu se na yu yon os? Wetin yu se go ebul du? Na yu yon pipul dɛn. Wetin yu se wi go ebul stand fɔ? Na wi yon kɔntri. Salon pipul dɛn, na wi yon pipul dɛn. If yu ɛn mi nɔ ɛp, udat gɛt fɔ ɛp? Yu si di rizin way a tawa, a de ɔp ɔn mi fɔ si se wi pipul dɛn gɛt a bɛtɛ ples fɔ slip, lɛ dɛn pikin dɛn ya so kam. Na pan wan ɔf dɛn os ya so, inosɛnt pikin we di ol fyuchɔ de ahead ɔf am. What if di os ya so dɛn fɔdɔm pan dɛn pikin ya we i de slip? Is it trɔbul da wan de? We yu kin slip, yu kin fred, ɛ? Yɛ. Way yu kin fred? Far away. si. Ɛn dis na wan pan mɛni pikin we dɛn gɛt sleepless night ɛn dɛn de fred. Dɛn nɔ go gro di we i fɔ gro. A no se with the help of God, wi ebul chenj di infrastructure na dis kɔntri, Salon. With a starting point, God go mek a way where there seems to be no way. Ala big up, mi na Roland frɔm Mankayan of Roland. Wetin na yu nem? My name is Awanat Sanko. My name is Awanat Sanko. So yu de spik Inglish? Oke, wɛl, yu dɔn si, dis nɔto strenja to plɛnti pipul. Fɔ yu we nɔ no, in na Dr. Roland. I de na Mankine. Wɛl, as yu yɛri frɔm am insɛf se bay Roland Beach. Dis na di pɔsin we dɔn de yuz in yon kɔpɔ, in yon pasɔnal kɔpɔ, ɛn di wan we i de gɛt frɔm pipul dɛn smɔl smɔl wan, ɛn tru in myuzik we i kin sing, di gate taking ɛn ɔl, fɔ ebul fɔ ɛp pipul dɛn na in vilej. Wɛl, dis vilej ya so, dɛn de sɛl rɛs de 500 lion fɔ kɔp. Interesting, ɛ? Oke. Ɛn dis vilej ya, i dɔn bil chɔch, i dɔn bil mɔsk, i dɔn bil skul, i dɔn bil polis steshɔn, i gɛt in bich de, ɛvritin fɔ di pipul dɛn mek dɛn luk gɛt, lɛ dɛn gɛt da kayn layf we dɛn sɔpoz fɔ gɛt. Wɛl, bikɔs ɔf di os dɛn nɔ oke rayt naw fɔ in pipul dɛn, i de tray fɔ bil fri os fɔ in pipul dɛn na di wan ol vilej. Fri os. Wi disayd fɔ bring dis vidio bikɔs i gɛt di ɔda wan we dɛn dɔn bigin fɔ bek di kle we dɛn de yuz fɔ bil di os dɛn fɔ lɛ pipul dɛn go ebul fɔ de na a mɔdan os, yunik os, ɛnti? So dis na wan pɔsin we wi fil se ɔl di wan dɛn we de kɛr at dɛn ed so, wi want pɔlitiks, wi want fɔ bi flag bearer fɔ dis, wi want fɔ bi prɛsidɛnt, wi want fɔ bi kiateka. Lɛ wi stat de aks dɛn, what have you done? Ɔ yusɛf wan kam jɔyn di layn fɔ bigin tek wi kɔpɔ fɔ gɔta? Bɔt naw wi no se if yu dɔn du sɔntin bifo, wi go no se yu go gɛt di maynd fɔ du fɔ wi pipul dɛn. Dis na di kayn pipul dɛn we wi nid insay wi yad, nɔto di wan we de kam fɔ kam anyampinyams wi. Justin. Wɛl, concerning dis yɔŋ man, yu no, as yu na yɔŋ man dis. Hey, layf swit. Wɛl, akɔdin to dis ol man, di man, i jɔs de mek yɔŋ bɔy biznɛs, de mek in. Nɔ, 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 nɔ. Ɛn i nɔ ol as wɛl. I nɔ ol as wɛl. Di pa nɔto yut igen, nɔ, nɔto yɔŋ man. Yu want mi a kam kɔl am pa? Wɛl, jɔs se di man. I de bring prɔblɛm. Anyway, mi fambul dɛm, dis man na wan ɔf di man dɛm we wi nid fɔ sɛlibret na wi yad. Yu no, sɔmtɛm, sɔm ɔf dɛn kayn man ya, dɛn bɛtɛ pas wi minista dɛm we wi put de, dɛn bɛtɛ pas sɔm ɔf wi ɔnɔrebul dɛm we wi vot fɔ, dɛn ivin bɛtɛ pas sɔm ɔf wi kiatekas dɛm. Yu no, bikɔs at list i gɛt sɔntin fɔ pɔynt at. Justin, a want fɔ beg fɔ jɔs brek yu dɔŋ. Yu se sɔm ɔf wi kiateka dɛm? Uswan pan wi kiateka dɛm we dɔn ɛva bil abule, i si gi pɔsin dɛm we nɔto in fambul, we nɔto in pati pikin, i gi am fri? Uswan pan dɛm? Wɛl, na in mek a jɔs se bɛtɛ pas dɛm bikɔs i gɛt sɔntin fɔ pɔynt at. So nɔ se sɔm, se bɛtɛ pas dɛm. So as a de se, mi pipul dɛm, dɛn kayn pipul dɛn ya, wi nid fɔ de sɛlibret dɛm. Yu no, bɔt di sik we wi gɛt na wi yad tide, Aliu, wi yad nɔ de ɛva sɛlibret sɔmbɔdi wɛn da pɔsin de liv. Wi ɔlwez de sɛlibret pipul dɛm wɛn dɛn dɔn pas awe. Na de se, e, dis pɔsin ya, i bin gud, dis pɔsin ya, i divɛlɔpmɛntal. Yu no, a kin ɔlwez lisin to wan myuzik we African superstar sing frɔm Nigeria we dɛn kɔl Flavour. I gɛt wan sɔng we i du. Na wan gren bas mek a lɛk da sɔng de. Ɛnitɛm we da sɔng de de ple, a de mɛmba wi di Salon man dɛm, wi atityd we wi gɛt towɔds dɛn tin dɛn de. Wi nɔ de sɛlibret pɔsin wɛn i de alayv. Di sɔng go lɛk dis: "Celebrate me now that I am living, not when I die yu de tro pati. This life is for the living. Every day na jɔli jɔli." Yu lisin di wɔd dɛm. I feel you. This life is for the living. Lɛ wi lɛf fɔ de se wi gɛt gud pipul we de du gud tin insay wi yad, bɔt wi nɔ de ɛva tɔk am. As da pɔsin de pas awe, na di tɛm dɛn bigin si nyuspepa, na di tɛm sɔm man de kam Facebook, WhatsApp, Na ɔl di platfɔm dɛn kam bigin rayt gbodo, gbodo, gbodo fɔ prez am. Nɔ. So lɛ wi lɛf da atitude. Sɔmbɔdi, wan gay kin du sɔm vidio we i se plɛnti pipul dɛn we yu de alayv, dɛn nɔ go pe transpɔt ɔ dɛn nɔ go kɔmɔt miliɔn ɔ tawzin mayls fɔ kam ɛp yu. Bɔt we yu day, dɛn de pe da transpɔt, de kɔmɔt fa fa we fɔ kam bɛr yu. Dɛn ivin de kam kɔmpit fɔ donet na di bɛrin. Whilst we yu de alayv, yu de sɔfa, nɔbɔdi nɔ want fɔ no aw yu de liv, aw yu de du yu tin dɛn. Na dis wi gɛt fɔ wayp ɔf as Sierra Leoneans. Yu no, wi rili gɛt fɔ wayp am. So dis man, di tin dɛn we i de du na wi yad, wi jɔs de pre mek Gɔd nɔ mek ɛni chenj kam in we as i stat, mek i kɔntinyu, ɛn lɛ Gɔd opin in we mɔ ɛn mɔ. Lɛ Gɔd bring mɔ pipul we de kam gi am sɔm fɔndin. At list i de ebul rich di pik we i want fɔ rich. So bravo to Mr. Roland Namankne. Ɔrayt, wi de muv ɔn smɔl smɔl. A se wi muv. Are we together? We are, we are, wi chɛk, wi chɛk. Tide wi frɛsh. Yeah. Anyway, so wi dɔn gɛt da wan de naw. So lɛ wi rɔn dɔŋ smɔl bit. Bɔt bifo wi rɔn dɔŋ smɔl bit, e Gɔd, i nɔ izi o. I nɔ izi. Yɛstade wi bin tɔk se lɛ wi tɔk bɔt dis rɛnt biznɛs. Dis mɔnin, a si wan kayn prɔblɛm we bin de apin na Pɔti Waf. Plɛnti pipul dɛn sɛn di vidio to wi. Faya na di waf. Imajin we di os dɛn klɔsta, we di os dɛn chok togɛda. Dɛn di faya de akchuali de kech. Imajin if i ba lɛk we yu put fayawud na faya say, we dis kech, dis de kech. Na so di faya bin jɔs de go lɛk bush faya in di harmattan sizin. I nɔ bin rili, rili oke. I nɔ bin rili oke. Dis na bikɔs ɔf ɔl dɛn tin dɛn ya so. Pipul dɛn, di wan dɛn we gɛt os we fayn smɔl, we de na ɔda say, dɛn go bigin aks yu fɔ 2 ia os rɛnt. Dɛn go bigin aks yu fɔ pe dɔlas. Dɛn go bigin aks yu fɔ pe mɔni we yu nɔ wan de si na yu layf. Wetin yu ɛkspɛkt? Na fɔ lɛ pipul dɛn go ɛn sɛtul na dɛn slɔm eria dɛn de. Wetin yu ɛkspɛkt? Na fɔ lɛ pipul dɛn de, dɛn nɔ gɛt say fɔ de. Bikɔs di wan dɛn we gɛt say fɔ de, dɛn de yuz dɛn ples dɛn as advantej agens di ol sityueshɔn. Bɔt wi, pipul dɛn insay wi yad, na wi wikɛd o. Wi rili, rili wikɛd pan wisɛf. Bɔt stil, stil, a go se, Gɔd de, wan de, tins go bi oke. Ɔntil wi gɛt Dr. Roland in kayn, we gɛt di at ɔf di pipul fɔ sidɔm na da sit as kiateka, dɛn di sit nɔ kɔnvat ɔ pipul dɛn nɔ chenj am, wi nɔ go ebul fɔ chenj sityueshɔn dɛn insay wi yad. Yɛs, Justin? Wɛl, fɔ gɛt Mr. Roland in tayp, na wan. Fɔ mek wi gri fɔ gɛt in tayp, na tu. Tide, ɛnitin we a de tɔk, a de bring yu ɛgzampul. Yu no, dɛn kin se, dɛvul we yu no, i bɛtɛ pas di enjɛl we yu nɔ wan de sɛt ay ɔn. Ya wi si durin di kampen, wan myuzik we dɛn bin de sing, "Tolongbo nɔ de sidɔm ya, angri bɔku, Tolongbo nɔ de sidɔm ya, di sɔfa bɔku." Naw, Pa Opa dɔn sidɔm ya. Na wetin wi de si, Pa Opa dɔn sidɔm ya. Wi ɔl dɔn bɛlful. Bɔku. Nɔ. Sing da sɔng de bak. Pa Opa. Ɛ? Sing am bak. Pa Opa dɔn sidɔm ya. Wi dɔn bɛlful, e. Pa Opa dɔn sidɔm ya. Wi de ɛnjɔy, e. Pa Opa dɔn sidɔm ya. Ɔltin inɔf. Yu dɔn sidɔm pan wi. Kɔrɔpshɔn nɔ de. Di pipul dɛn, wi nɔ laf o. Bɔt sɔmtin dɛn de, if a mek yu laf, mek at list di strɛs de go dɔŋ. Yu no, lɛ wi jomp into di ishu we mi brɔda jɔs put ɔn flo, we na di rɛnt biznɛs. A tink na wi de dibet ɔn am, Aliu. Bikɔs a nɔ lɛ yu tɛl mi se dis, nɔ, a dɔn jomp. Yu no, mi pipul, mek Gɔd ɛp wi insay wi yad. Kwik. Wi rili, rili de sɔfa when it comes to this rent business. Di fɔs tin na wi yad we de afɛkt wi insay os biznɛs na di ishu ɔf nɔ valyu wi kɔrɛnsi egen we i kam fɔ kam rɛnt ɛnibɔdi in os na wi yad. Yu go yɛri i tɛl yu se, Dis os ya, $1,000 fɔ ia. I nɔ de tɛl yu se yu so dɔla. Ɛn di sɛkɔn tin, i de aks yu se, di frɔnt pemɛnt we a nid na 2 years. Oke. Naw lɛ wi kam to di dɔla in yon say, mi pipul dɛn. Na dɔla wi de yuz Salon. A nɔ no we wi yad we na Salon, di kɔntri dɛn we wi fɔs ɛkspoz to na Amɛrika, Canada. If na lɛk dɛn Europe kɔntri dɛn, lɛk di Germany, France and all that, dɛn wan na euro dɛn fɔ de aks wi fɔ o. Se euro ɛvi pas dɔla. Naw, ɔl dɛn landlɔd dɛn ya dɔn mek os biznɛs dɔn tranga. Mɔni nɔ valyu egen na wi kɔntri, we na wi yon kɔrɛnsi. Dat de ivin push yu, di tɛnant we de kam fɔ kam rɛnt to dis landlɔd, fɔ ivin go chenj dis mɔni in dɔla fɔ kam pe am, bikɔs sɔm ɔf dɛn kin stil pasist ɛn stik se na dɔla dɛn de risiv. So dat de fos yu fɔ go chenj dis dɔla ɛn gi dɛn. Wi gɛt pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ dis. Dɛn de sidɔm, dɛn de wach. Nɔto tide dis bigin o. I jɔs apin se na tide wi de kam bigin fɔ tɔk bɔt am. Lɛk we wi de tɔk bɔt rep biznɛs we nɔ gɛt fɔ ɛnd, na so dis wan bigin so tide. Nɔto tɔpik we de dɔn tide. Yu jɔs de tɔch smɔl pan am. Wi gɛt pipul dɛn na di gɔvmɛnt we rispɔnsibul. Dɛn no ɔl dɛn tin ya. Dɛn nɔ de tɔk. Naw, a tink wi dɔn gɛt a spɛshal bɔdi we wi de si dɛnsɛf de put dɛn ɔdio dɛn na soshal midia, se dɛnsɛf wan stand strɔng fɔ mek at list dɛn tray fɔ kɔt dɔŋ dis ishu ɔf asking tɛnant dɛn fɔ dɔla. Ɛn fɔ 2 years up front. I nɔ fayn tide, i nɔ fayn tumara. Mek wi muv frɔm di dɔla in yon say. Mek wi jomp naw to di fɔs pemɛnt we dɛn kin aks fɔ. A de rɛnt dis os o, bɔt na 2 years flat pemɛnt fɔs a want bifo a gi yu ki dɛn. Na ɔl dɛn pipul ya de alaw gɔvmɛnt woka dɛn fɔ tif na dɛn various ɔfis dɛn. Na dɛn de alaw rariman dɛn fɔ go tif, bikɔs if yu dɔn kam aks da man fɔ 2 years ɛn da man nɔ gɛt usay i de slip wit in famili, di nɛks tin i kin du, we i go wok na mɔnin, da dɔkyumɛnt we i fɔ go tek fri, i go bigin de tɛl yu se, "Luk, di dɔkyumɛnt de o, bra, wetin yu de du na fɔ fast track am." Mɔni biznɛs dɔn kam insay. Da man go risiv gɔvmɛnt pemɛnt, i go gɛt maynd put in an de fɔ tif. Ɔl dɛn landlɔd ya kɔntribyut. Da man de risiv salari we nɔ ivin rich di mɔni we yu go aks am fɔ pe. Usay yu ɛkspɛkt da man fɔ pul mɔni? So wi jɔs de plid to dis spɛshal bɔdi we de yɛri na di soshal midia de pul ɔdio se dɛn de tray fɔ put tins in ples, at list dɛn go ebul, bikɔs i nɔ go stɔp, bɔt dɛn go kɔt dɔŋ da sistɛm de insay wi yad, mek di gɔvmɛnt ebul gi dɛn atɛnshɔn, at list na 60% sɛf, mek dɛn ebul achiv am. Bɔt rili, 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 pipul de sɔfa kɔnsanin dis, asking pipul fɔ dɔla ɛn dis 2 ia pemɛnt bifo ɛva dɛn an ova os gi yu. A tink yu dɔn lɛf wan tin biɛn. Ɛp mi. Yɛ, bɔt yu nɔ mɛmba, di kɔmishɔn sɛf gɛt fɔ kam. Di wan we de fɛn di ples fɔ yu. Dat na di ɔda tin. Thank you, my brother. Insɛf gɛt fɔ gɛt 15% insay de. Imajin. Di ejɛnt. Di ejɛnt. Di ejɛnt dɛn. I de go si dis os, di ejɛnt, i de go si di os. Ɛn di ejɛnt egen, mi pipul dɛn, na kɔnayv dɛn kin kɔnayv wit di landlɔd dɛn. Bikɔs di landlɔd de rili no di pasɛntej we dis ejɛnt de go gɛt to di tɛnant we wan kam rɛnt dis os, insɛf gɛt smɔl pasɛntej de. I de du am wilfuli, an ova in os to ejɛnt. I nɔto kripul, i de liv pafɛktli. I de an ova dis os to ejɛnt. I de an ova di os to ejɛnt. At the end of the day, na di ejɛnt de go kam wit sɔmbɔdi. Ɛn wɛn dis ejɛnt de go kam wit sɔmbɔdi, di landlɔd de dɔn tɛl dis ejɛnt, ɛgzampul se, dis os, a de rɛnt am fɔ 10,000 lion. Di ejɛnt naw de go tɛl di tɛnant se, a gɛt os o sinsay wan ples. Dis os, mi de, Mi de go fɔ 15,000 ɔ 20,000. Dis os de go fɔ 25 ɔ 20,000 lion. So na ɔl dɛn tin ya de afɛkt wi. A stil jɔs de ɛnd am da we de se, a pre dɛn pipul ya we se dɛn wan stand agens dis patikyula wan, mek di gɔvmɛnt ebul gi dɛn chans. Oke, a tink na in dɔn de tide. Na so, na shap shap. Tide wi de fɔ yu, wi de fɔ yu na ya. Fɔ lɛ yu ebul fɔ tɛl wi wetin ɛn wetin de apin, wetin ɛn wetin de go ɔn insay wi yad. Tɛl wi, yusɛf na viktim ɔf dis kayn tin, ɛ? I dɔn te we dɛn dɔn de pas am pan yu pan rɛnt biznɛs. I dɔn te we yu dɔn de sɔfa biɛn dɛn tin dɛn de. Yu, afta yu kin dɔn pe da 2 years, yu landlord ɔ yu os masta ɔ os misis go jɔs kam mit yu wan mɔnin o. Justin, se yɛs, bo, wetin de apin? Yu dɔn go 6 mɔnt o, a go want 6 mɔnt mɔni bak. I nɔ wan no usay i de go pul am o. I de kam mit yu lɛk fɔ se i dɔn wok i gi yu. A want 6 mɔnt mɔni. Wɛl, we yu nɔ gi am di 6 mɔnt mɔni naw, na de di prɔblɛm dɔn bigin de. We yu nɔ gi am 6 mɔnt mɔni, di prɔblɛm dɔn bigin de, bikɔs di nɛks stɛp, i de bigin fɛn ɔda pɔsin we fɔ gi am da 6 mɔnt mɔni de. Dɛn i kam se, yu fɔ lɛf mi ples, luk yu balans, go. Na so dɛn kin du. Yu no di ɔda fɔni tin we landlord dɛn kin gi notis fɔ bak na wi yad, we i vɛri fɔni ɛn childish. Kɔmɔt fud. Sɔm landlord de we ivin yu kuk, yu nɔ gi am. Na de di trɔbul de. Na de dɛn bigin et yu, mi brɔda. Yɛs, di fɔs de we yu de kuk na di ples, i de kam sidɔm. E, so aw yu de si di ples? I de ɛkspɛkt se naw we yu dɔn kuk naw, yu fɔ gi am afta yu dɔn pe am 2 years, yu de gi am. We yu nɔ gi am naw, yu se, dis nɔto gud pɔsin. Dis i go lɛf ya. So mi pipul dɛn, na in de apin insay wi yad, bɔt wi de pre at least mek dis ebul kɔt dɔŋ smɔl. Bɔt pipul rili de sɔfa na wi yad kɔnsanin ples biznɛs. I nɔ fɔni. So una di landlord dɛn, a nɔ no Wally if yu na landlord, landlord de insay dis. Gɔd biznɛs, at least lɛ una brek am dɔŋ. A tink na wan naw. Yusɛf, yu no wetin na di wasɔp. Anyway, lɛ wi de go bifo smɔl smɔl. Please, if yu de wach dis patikyula video, whatever platform, please like fɔ wi dis patikyula program, oke? Wi go aprishiet da wan de so, so mɔch. Da wan de de gi wi mɔ, mɔ strɛnt fɔ lɛ wi ebul fɔ de kam wit tin dɛn to yu. Ɛn wan vɛri impɔtant pat egen na fɔ lɛ yu share dis patikyula video. If yu de wach wi na Facebook, please share. If yu de wach wi na Facebook, please share. Bɔt na Facebook, wan patikyula pɔsin de we rili, rili, rili de share dis program siriɔsli. Yu no, i rili de share am, a de si am, bɔt on the unfortunate part, wi nɔ go ebul fɔ si am na, aw dɛn kɔl am? Kɔl di ɔda say ba. Wi ɔda fambul dɛn, na YouTube. Bɔt na Facebook, wi de si am ɛn wi de si di wan we de share am pas ɔl, bikɔs di las video yɛstade, sɔmbɔdi rili share am. I rili, rili share am yɛstade. Lɛ a jɔs wach kwik wan udat na dis pɔsin we bin share, bikɔs i rili pruv am yɛstade we a bin de wach am, ɛn i mek di Facebook pej de rili gro. I mek i rili de gro. A tɛnk yu vɛri mɔch. Tɛnk yu, tɛnk yu vɛri mɔch. Di pɔsin in nem naw a de fɛn so kwik kwik wan. Na wan John sɔmtin. Anyway, a go gɛt fɔ rich ɔn to am. Bɔt lɛ wi muv ɔn to anɔda issue, the issue of Mohamed Kamarainba Mansaray. Bifo wi briŋ dis kam insay, wi ɔl no di issue of Mohamed Kamarainba Mansaray. Udat na bin Mohamed Kamarainba Mansaray? Aw i bin dɔn bigin critical with the role, you know, of opposition in this, you know, under this regime. Na di pɔsin dis we bin dɔn rili, rili de stand ɔp bifo wi bigin yɛri di Africanist Press de kam. I dɔn de mɔnitɔ, dɔn de kam wit ripɔt dɛn, dɔn de put tin dɛn togɛda ɛn i de kam awt wit in audios dɛn fɔ tɛl wi bɔt di difrɛn tin dɛn we di gɔvmɛnt de du rayt ɛn we i de du rɔng. Bɔt i unfortunate se, a nɔ no if na set up ɔ na bang up, bɔt at the end of the day, i gɛt lɔk ɔp. So i fɛn insɛf rayt naw na a situation we plɛnti pɔsin, fɔ am na vɛri bad tin da wan de. Wɛl, on Sunday, wi bin de du wi program we wi apin fɔ gɛt a kɔl during the Blue Mind. Di fɔs pɔsin we bin kɔl on da issue de na in ex-wife, ɛn dɛn i bin de ɛksplen bɔt di situation we in pikin de fɛn. Di pikin sɛf bin gɛt fɔ kɔl, bɔt i nɔ bin ebul fɔ, yu no, se sɔmtin bɛtɛ. Bɔt wi aks am fɔ kɔl wi bak. Leta, i kɔl wi ɛn dɛn wi bin ebul fɔ du a recording. Wi bin de tray fɔ gɛt di lɔya we insɛf bin dɔn pul, yu no, press release with regards this whole thing, ɛn i dɔn de wach di kes. Bɔt unfortunately, Lɔya Rashid, wi nɔ ebul fɔ rich am. Dis ivin te wi finally rich am, i bin bizi. So te to di tɛm we wi de kam so rayt naw on air, wi nɔ ebul fɔ gɛt am atɔl. So lɛ wi nɔ ol dis interview. Wi disayd fɔ kam wit dis patikyula interview wit di bɔbɔ we na Mohamed Dodi Mansaray, we na di eldest son of Mohamed Kamarainba Mansaray. Just with your permission, a ple am. Yɛs, mek wi ple am to pipul dɛn. At least dɛnsɛf de ebul ɔndastand di angle we wi de kɔmɔt frɔm ɛn di angle we wi de tray fɔ rich to. Yes, hello. My name is Ahmed Dodi Mansaray. I'm the son of Mohammed K, and I'm 21 years old. Oke, so naw yu purposely kɔl wi yad fɔ mek a pli, rayt? But in the first place, are you well aware of the faced with? Yes, I'm aware. Okay. And what knowledge do you have of the situation? Yes, the knowledge I have was actually from my mother. The knowledge was that my father was accused of doing with a younger age woman that I'm not too sure about, like, details, but I know they accused him and they threw him in jail for something innocent jail for. Okay. So now, lastly, do you want to say to Sierra Leoneans, especially the head of state, the president? Yeah, I would just like to just say, like, for anyone there who can please, please help my father, because it's really hard, because going through the time right now without him, it's really hard, because at first I didn't even know what was going on until I spoke to my mom. The hardest we can to see how hard we can get him out. Like, at first realize that this situation could take this long. I thought, okay, maybe they figure out that it wasn't him, that he could, you know, make it out. And I start to realize that this is something serious. So days go by. My mom tells me he's still there. He's still there. I'm thinking, what's going on? This innocent man should not be suffering in jail, especially with his son here. And it's hard for me because I'm also in school right now from there before, and because now without him, my mom is struggling. I'm struggling here. I can't focus on school. I can't go to work because every day I'm thinking, will there be a morning where I don't have a father no more? Because he is sitting there struggling every day if he is gonna come out. So I'm just asking everyone, please pardon my father, because this is not right. No man should have to, no kid, no person should have to deal with that. They can see their father, wishing that they can come back and see him another day. They wake up wishing that he's there, praying that every day he can see his father one more time again. And it's sick. I just wish someone please can listen. I pray every day on this situation. You know, it's hard, you know, and especially for my siblings, we all, you know, me being the oldest, I try to together because father, and if yours is gone, it's just, you can't work that way, and it's hard to help him. If there's anything, money, I try to give all the money I have for my job to work. I will send. Do me, my mom, even struggling. I ask my mom every day, even giving her almost high blood pressure to the day, saying, "What can we do? What can we do?" Calling any is very hard. I just wish we can do something about this. Mi pipul dɛn na Sawi Yard. Dis na Mohammed Kamarainba Mansaray in pikin, in bɔy pikin. Yu no, i disayd fɔ kɔl ɛn mek pli. Yeah. Whosoever, so mi particularly de dayrɛkt am to the authorities, especially the president, the caretaker. Please, and this young man de kɔl on yu fɔ lɛ yu ɛp am, bikɔs i vɛri ad fɔ am fɔ lɛ i fokɔs on in skul wok, we i kin ivin go du in wok, in jɔb. I nɔ kin ebul fɔ fokɔs bikɔs ɛvride i difikɔlt fɔ am. I rili, rili difikɔlt fɔ yu fɔ lɛ yu yuz yu gud ɔfis fɔ lɛ yu padɔn in papa, we na Mohammed Kamarainba Mansaray, yu no, akyuz se i tampa wit ɔndaej, yu no, we mek rayt naw i de fes, yu no, trayal ɛn i de di lɔ kɔnsan, i de rayt naw as i de, yu no, apia na kɔt. Vɛri difikɔlt Tɛm dis, ɛn i jɔs want fɔ beg, nɔt dat i tumɔch kia bɔt ɛnitin, bɔt i want fɔ beg, yu no, fɔ lɛ una pliz padɔn in papa bikɔs i difikɔlt fɔ am. Without a father, yu no, children dɛn de sɔfa. Yu sɔng, "Without a father, without a father." So pliz, Prɛsidɛnt ɛn di wan dɛn we dis mɛsej de rich, una de rich usay i sɔpoz fɔ rich. Fɔ di fɔs tɛm, mi, Aliyu, de kam, yu no, fɔ apil, fɔ mek pliz dɛn si rizin fɔ fri in dadi, we na Mohamed Kamarainba Mansaray, so i go ebul fɔ si am, i go ebul fɔ tɔch am egen lɛk i yus fɔ du. And by the way, Mohamed Kamarainba Mansaray, na in dɔn, naw i rili difikɔlt. Is there any last word you want to leave with the people of Sierra Leone? Yeah, just to please beg for this. I mean, please, just please help me, you know, and the people that suffering with, it's hard, you know, living without a dad. And it's just, I just please, like, anyone I can help. And if it can, please and thank you. And that's all I really have to say. Okay, thank you very much. We'll pass on your message, and we just hope and pray that in charge will listen to you and they will see reason to let you reunite with your father, okay? Okay. Thank you very much. Stay blessed and keep yourself calm, okay? Once again, I believe so, yeah? It's okay. Thank you. Thank you. Full day. Oke, without a parent, yu no, pikin dɛn de sɔfa. Without a parent, without a parent, children are suffering without a father, without a father. Children are suffering. So pliz, a no se plɛnti ɔf una, yu fɛn am difikɔlt nɔ fɔ yɛri di vidio bikɔs di layn bin de brek and transition from one computer to another, and then you get am out to the transmission system. Yu no, bɔt wi go dɛfinitli shia dis patikyula vidio as wi ɛnd dis program. A nɔ maynd fɔ ste ɔp let fɔ shia dis patikyula tin, lɛ i rich plɛnti pipul. And please, if yu gɛt dis vidio, don't keep it. Shia am, shia am, shia am. I fɔ rich usay i sɔpoz fɔ rich. Dis nɔto ɛni big mawt wi de mek. Wi de kam ɔmbul wan ɛn de beg se, pliz, udat de in chaj? Udat no se i de pan dis kes we in an de, de duya, una luk fɔ di pikin dɛn sek. Ya, duya, pɔlitiks nɔ fɔ go dis kayn stej. Wi de beg, lɛ wi shia, ɛn dɛn if yu ebul fɔ ad yu yon vɔys biɛn am, na a chalenj. Let's beg. Lɛ wi jɔs aks dat dɛn rilis am. Wi nɔ kia egen wetin na di tin, wɛda na dis ɔ na dat. Wi no se dis tin dɔn rich to dis say. Di detention dɔn tu lɔng. I dɔn tu lɔng fɔ lɛ dɛn de detain am jɔs lɛk dat, ɛn i de atɛnd kɔt. Plɛnti ɔf wi no se in health, nɔto fɔ di man ɔf insɛf sɛf. A so mɔch kia bɔt di pikin dɛn. Yu no wetin i min? Pikin dɛn we de ovasi, yu no, we dɛn gɛt dat kayn ɔf psychological tin, dat kayn ɔf strɛs, yɛ, dɛn nɔ de ebul fɔ kɔntrol am. Dɛn kin ivin du sɔmtin to dɛnsɛf we nɔbɔdi nɔ go ɛkspɛkt se dɛn sɔpoz fɔ du. Wi dɔn de si vidio dɛn, wi dɔn de si tin dɛn we de apin. Yɛ, sɔntɛm de, di pikin go jɔs grap wan mɔnin nɔmɔ, i tɔn to in mama, sɔmtin apin. I go jɔs grap wan mɔnin nɔmɔ, i du sɔmtin to insɛf. So duya, lɛ wi nɔ rich to dis stej. Kiateka, pliz, pliz, wi de aks ɔn yu fɔ lɛ yu pliz luk insay dis ɛn si rizin. Dis yɔŋ man ɛn in smɔl wan dɛn want fɔ ol dɛn papa bak closely. Dɛn want fɔ fil dɛn papa in it. Dɛn want fɔ gɛt dat lɔv bak fɔ dɛn papa. Duya, wi de beg, duya, duya. So if yu gɛt dis vidio, pliz ɛp fɔ shia am, ɛp fɔ shia am. Dis na di tin we wi kin du fɔ ɛp dis yɔŋ man, bikɔs wi nɔ gɛt di pawa, yɛ, bɔt wi biliv se di wan dɛn we de lid wi na human beings ɛn dɛn gɛt at, dɛn de fil lɛk human beings. Justin. Wɛl, dis i vɛri sad as wi bin stat am di fɔs de. A jɔs biliv se whoever so concerned on Mohamed Kamarainba in kes, be it yu na chartered mercenary naw fɔ go gi fɔls ɛvidɛns, no se yusɛf, yu gɛt ɔnkul, yu gɛt dadi, yu gɛt brɔda. Yu no, dis Gɔd, i nɔ de tɔk, bɔt i de si, i de yɛri. Di onli tin, i de dile fɔ tek in akshɔn, bɔt wɛn i tek in akshɔn, na di bɛst akshɔn. So wi jɔs de ad fɔ ɛp dis yɔŋ bɔbɔ we na Mohamed Kamarainba Mansaray in pikin ɛn in ɔda pikin dɛn we nɔ kam on board yet fɔ tɔk to wi yad. Wi de ɛp fɔ plid, duya, Papa Gɔvmɛnt. Duya, Papa Gɔvmɛnt. Mek wi de du tins dɛn jɛnyuin. Dis man in kes, wi fil se i layabul to bel. If na bel sɛf, una bel dis man, mek i de atɛnd in sitin na kɔt ɔntil una ebul fɛn am gilti. Bɔt di aydia ɔf pipul fɔ gɛt kes, patikyula SLPP rijim, kes we dɛn sɔpoz fɔ bel yu, we yu kam na kɔt, dɛn adjɔn am. We yu kam, dɛn adjɔn am. Order from the above. Dis i nɔ tɛl wɛl fɔ wi lan. Dis nɔ gɛt fɔ bɔn fayn pikin. Ɛn bay olin dis man de distɔb in pikin dɛn. Wi no di pikin dɛn we de pat ɔf da wɔl we da pikin de, we na ovasi, dɛn kwik fɔ tek to maynd. Ɛn wɛn dɛn tek to maynd, dɛn kwik fɔ injɔ dɛnsɛf, unknowing to ivin di mama we dɛn de wit. Dat if dɛn chuz fɔ du am to dɛnsɛf. Wat abawt if dɛn chuz fɔ tɔn pan dɛn mama naw? Dis na di prɔblɛm. Dɛn kin akt. So duya, wi de beg, bifo dis tin rich da pik de, duya, kiateka, bikɔs wi no se na yu gɛt di faynal se on dis kes. Mohamed Kamarainba Mansaray, wi nɔto di jɔj dɛn fɔ kam se dɛn lay pan am ɔ dɛn nɔ lay pan am, bɔt di we aw tin de go ɔn, if na so nɔmɔ i de go, i go luk lɛk se at the end of the day, wi gɛt fɔ bi di jɔj. So wi de plid fɔ mek una ebul fri dis man, if na fɔ ivin gi am bel, i de awt so i de ebul kɔmyuniket wit in famili whilst i de go na kɔt. Ɛn dis ɔdio, wi gɛt fɔ lɛf am. Mi brɔda se wi de si myuzik chalenj dɛn, itin chalenj, dansin chalenj, duya, mek wi de tro chalenj to tins dɛn we nɛsisɛri na wi yad, tins dɛn we de ɛp wi na wi yad. Dis i vɛri siriɔs. So wi ɔl we de na soshal midia, we fil se wi gɛt di vɔys fɔ mek ɔda pipul dɛn lisin to wi, wi de beg fɔ mek wi yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ sɛn dis ɔdio, at list i de ebul rich di wan dɛn we i sɔpoz fɔ rich. Na beg wi de beg, duya. Oke, kɔntinyu fɔ wach dis patikyula program. Dis na Wi Yard. Ɛn wi de na YouTube ɛn wi de na Facebook. Usay yu de wach wi, wi wan se wɛlkɔm. Tɛnki fɔ we yu chuz Wi Yard. If you're new to this channel, please, wi want fɔ se, hit the subscribe button and turn on the notification bell. So ɛnitɛm we wi post video on this channel, yu go ebul fɔ gɛt di notifikeshɔn, ɛn dɛn yu go ebul fɔ bi pat ɔf da patikyula video de ɔf whatever thing wi de gɛt fɔ diskɔs insay di program. Ɔrayt, so, pliz, wan ɔda tin egen. Wat abawt yu, di layk? Way yu de wach di program rayt naw ɛn una plɛnti? Please hit the like button fɔ wi. Na di onli tin a de aks fɔ. If yu nɔ kɔmɛnt, dɛn hit the like button fɔ wi, please. Thank you very much. Thank you very much. So how about if we just go kwik wan na di Ministry of Foreign Affairs, ɛn dɛn wi wach aw di Memorandum of Understanding bin tan lɛk as di Minister of Internal, sɔri, of Foreign Affairs and International Cooperation, we na Nabila Tunis. Yɛs, na di nem dɔŋ de. We i bin de rid di Memorandum of Understanding bitwin di tu kɔntri dɛn. Lɛ wi jɔs wach dis wan kwik, ɛn dɛn wi de kam bak jɔs naw fɔ kam tɔk ɔn dis patikyula ishu. Of Howard Guinea from the 29th of January 2021, the Minister of Guineans Abroad of the Republic of Guinea, His Excellency Dr. Ibrahim Khalil Kaba, and the delegation, the high-level officials of the government of Guinea, undertook a two-day working visit to Sierra Leone from the 8th to the 9th of February. The Republic of Sierra Leone and the Republic of Guinea indeed found relationship defined by goodwill, camaraderie, in the spirit of our common aspirations as sister sharing a common border, as well as similar social and cultural values and family ties. Owing to recent developments in relation to the closure of our common border, a visit from Freetown to Conakry, His Excellency the President of the Republic of Guinea, Professor Alpha Condé, addressed a letter to his brother and colleague, His Excellency the President of Sierra Leone, Dr. Julius Maada Bio, which was delivered to him at State House by His Excellency Dr. Kaba, the Minister of Foreign Affairs and Guineans Abroad of the Republic of Guinea. Whilst in Freetown, was received in audience by His Excellency the President of the Republic of Sierra Leone, Dr. Julius Maada Bio. The delegation, bilateral meetings and extensive consultations with key stakeholders, including the Minister of Foreign Affairs and the Minister of Defense, the Minister of Internal, the Minister of Information and Communication, officials from the National Revenue Office, the Office of National Security agencies. Both visits are therefore a consequence of the sustained efforts of both countries to support consolidation of cross-border activities, security, and information sharing between the nodal points for Sierra Leone and Guinea. Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Sierra Leone and the Minister of Foreign Affairs and Guineans Abroad of the Republic of Guinea reiterated the resolve of His Excellency the President, Dr. Julius Maada Bio, and His Excellency the President of the Republic of Guinea, Professor Alpha Condé's willingness to consolidate the peaceful coexistence and fraternal existing between the two countries. The two ministers also expressed stronger in the economic, technical, intelligence and custom fields, and reaffirm the importance of deepening the existence through the implementation of three framework agreements in security cooperation and information sharing, custom matters for cooperation, covering broad areas relevant to both countries. The two sides expressed confidence that the relations will continue to grow from strength to strength and renewed their pledge to collaborate fully in ensuring the timely opening in this pleasing confidence. His Excellency, the President of the Republic of Sierra Leone, Dr. Julius Maada Bio, invitation extended to him by his brother and colleague, His Excellency Professor Alpha Condé, to visit the Republic at the earliest possible opportunity. Na di ɛnga yu dan de, mi brɔda. O, Yenga. Guinea versus wi yad. Guinea versus wi yad. Aliu, mi di Yenga prɔblɛm, lɛk we wi ɔl dɔn no naw usay di prɔblɛm kɔmɔt, na wi sɛkɔn kiateka go kɔz dis prɔblɛm. Na pre nɔmɔ na wi de pre ɛn beg mek Guinean dɛn sɔri fɔ wi. Bɔt witawt dɛn fil sɔri fɔ wi, wi nɔ gɛt natin fɔ du. Luk aw wi lezi. Natin wi nɔ gɛt fɔ du. Yu si di mango snɔb, di wan dɛn we jɔs fɔ go it per diem dɛn, we dɛn ivin chata ɔda pipul dɛn frɔm di ɔda say, wi si dɛn pikchɔ dɛn na di grup. Yu no, dɛn jɔs go ɛnjɔy dɛnsɛf. At the end of the day, di man se nɔto una a wan tɔk to. Na di wan we sɛn una, na in mi wan tɔk to. So mɔs no, satin tin dɛn, di we dɛn de apin, nɔto bɔbɔ kes, na bigman to bigman kes. Wɛl, so mek kiateka si aw i go ebul ɛnta ɛn tɔk to If na fon sɛf yu ebul du am, wi wetin wi want, dɛn di prɔblɛm sɔlv. Di pa insɛf fɔ go, fɔ go. I fɔ go, dɛn fɔ go tɔk to dɛnsɛf, lɛ wi si aw bɛst wi kin go. Wɛl, wi jɔs de pre dat ɛvritin sɛtul, bikɔs, bay di we, udat de sɔfa, na di ɔdinari pipul dɛn. Di wan dɛn nɔ de sɔfa o, bra. I bad, i bad se di wɔs we dɛn kin apin, di Banese dɛn ɛn dia man dɛn de sɔplay dɛn fri if dɛn want. So na di ɔdinari pipul dɛn we fud go shɔt pan, we go bigin lod na bot jɔs naw fɔ go Guinea ɛn go tek fud kam. Na dɛn go sɔfa. Ɛn mi, a kin ɔlwez tɔk, a nɔ wan lɛ da ishu ɔf dɛn de kil Aspit kam apin bak. Nɔ, nɛva. Na dat a jɔs wan tɛl yu. Na dat a jɔs wan tɔk am. Na dat na wi prea rayt naw. Bikɔs wi dɔn si aw wetin di kila Swit kɔz prɔblɛm na wi yad. Wi nɔ go want mek dat de ripit egen na wi yad bikɔs wi kia fɔ wi pipul dɛn. Oke. Wi jɔs op se wi rich to sɛtulmɛnt bikɔs na dat wi ɔl de pre fɔ. Ɛniaw i bi, na wi ɔl kɔntri, na wi yad. Wi ɔl nid fɔ bi, yu no, rispɔnsiv. Wi ɔl nid fɔ no wetin wi fɔ du fɔ mek shɔ se tin dɛn go ɔn aw i sɔpoz fɔ bi. Oke, so naw, wetin yu kam ya fɔ tide? Tɛl mi, ba, lɛ a si. Lɛ a si, di fɔs pɔsin we de kɔmɛnt ɔn wetin briŋ yu kam so tide, di men tin we yu si we mek yu kam, kɔmɛnt am fɔ mi na YouTube ɔ Facebook. Lɛ a wach udat de fɔs put am dɔŋ fɔ mi. YouTube ɔ Facebook. Wetin briŋ yu ya so tide? Wetin yu wan yɛri? Wetin yu wan lɛ wi diskɔs? Di bad tin dɛn we de apin na wi yad, di bad tin dɛn. Wan ishu de we dɛn want. Lɛ wi si. Udat de put am dɔŋ fɔ wi? Nɔ, dat de rizav am fɔs. Yɛ. Until wi si di layks. Wɛl, na in na di tin. Tɔk am, dat de kip am. Hey. Amina Majid Malik se, fɔma vays ledi. Nɔ, yu rɔng. Lɛ a si wetin Facebook se. Lɛ a si wetin Facebook se. Facebook, lɛ a si wetin i se. Kam ɔn, kam ɔn, we? Kam, kam. Oke, lɛ a si. Oke, lɛ a si. A want fɔ si if pipul dɛn rili, a wan no if wi de na di sem pej. Are we together? Oke, Martin Kagbo. Zibak dɔn kam, wi se na ACC. Wi lɛf una pan gɛs. Na Martin Kagbo se fɔ fɔma fɔs ledi. Oke, na yu kam fɔ. Aw dɛn kɔl am? Amina Majid de laf. Yɛs. So, una mɔs tɛl wi. I kam se wi tɛl yu se di fɔma vays ledi, Amina Majid, tek am izi. Aw di bɔbɔ dɛn de du? Ɔrayt, lɛ a si. A dɔn si di nem ɔf di bɛst pɔsin we de shia na Facebook fɔ wi, we a kin wach. Na yu yɛri Arsenal man? Wetin i se? I se di invɛstigeshɔn ɔf wi pas mama. Yu go sabi. Una go mɔs gi wi di ansa tide. We una dɔn ol ɔn? Ɛniwe, di wan we, aw dɛn kɔl am, we dɔn shia pas ɔl na Facebook, na in nem John. Si, i dɔn lɔs bak o. Wetin dis ba? I tan lɛk se dis gay, dɛn nɔ wan lɛ a kɔl in nem. Oke, Joseph John Lahai. Na in de shia pas ɛvribɔdi, ɛspɛshali di las program, yɛ? Lɛ a si wetin dis las pɔsin se. Abdulrahman Tafik, i se the landlord in the Indian, wetin? In India doing business with the house. It's really bad. It's not good. As for me, I live, wetin? In for baby, for they abused you are insufficient. That, I know. Okay. Anyway, I tink wetin na di kwɛstyɔn want naw, na wetin yu de ya so fɔ tide. Dis wan bay na kɔntɛnt se First Lady and former First Lady investigation of ACC. Oh la la. Ah, yɛs. Lɛ wi si, lɛ wi si. Lɛ wi si, lɛ wi si, lɛ wi si, lɛ wi si, lɛ wi si. Okay, no problem. Thank you very much to di wan dɛn ɔl we de sho lɔv to wi. Thank you very much. We appreciate you so, so much. Chernobyl explosion of corruption. Okay, dis insay na in wi wan si. Lamin Denke se Chernobyl explosion of corruption. Na in i kam ya fɔ. Okay. Martin Kagbo se ACC to investigate the former First Lady. Okay. Amina Majid Michael se The boys are doing great. Thanks for asking. Oke, dat na di Majid ɛn Malik. Oke. Lɛ wi si. Di mami na tapa. Wetin na tape? Tape. And then, Abdul, oke, a tink na Abdul, oke, dat tin na, di mami na tape. Anyway, na in i kam so fɔ tide. Una go kɔmɔt biɛn am. Da kayn tin we una dɔn bigin du to di mami. Anyway, are we together? Wi muv. We are not yet together because the number we de wach, the number we de wach right now, Aliu, is so huge. Fɔ mek a si di likes na 56 only. Only 56 likes. So I think we are not together. We are not together. Let's come together and push. Oke, yu no di latest tin we dɔn kɔmɔt? I stand by the first lady. Di wan we stand by the first lady, bɔt pipul dɛn nɔ gɛt shem o. Nɔ, nɔ, wet. If a aks, na in mek wi ɔlwez de se naw wi nid fɔ de aks kwɛstyɔn. I stand by the first lady. To do what? Dɛn se fɔ gender issue. Nɔ, fɔ gender issue. Bɔt dis wan, I stand by the first lady to help us capture the bank account. Looting. Broadly, armed robbers. E bo, una lɛf dis mami. I mean, a nɔ lɛk we pipul dɛn de tɔk bɔt dis mami tumɔch. A nɔ lɛk am. A nɔ lɛk am. Martin Kagbo, thank you very much. We are. Yes, we are together. Yerizi Kamara, i se na in nem titi fɔ in mɔt. Yɛs, Mama Linda Gaik se wi chɛk. Oke. Wi muv. Wi chɛk. Mama Gaik, how are you, ma? Anyway, una ɔl we de wach wi. Naw di likes dɔn go 60. Ɛn i luk lɛk se dɛn de lisin to wi tide o. Yɛ. Wi bin de 56, naw dɔn go 60. Una lɛ wi de go. Lɛ wi de go. Bikɔs di issues dɛn tide, aw una de pɔnish wi fɔ gɛt di likes dɛn, wisɛf wi de pɔnish una tide fɔ yɛri. Tide, si, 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 Justin. As una de muv, wisɛf wi de chɛk. Nɔ, Justin, mi, a gɛt lɔv fɔ mi pipul dɛn. Lɛ wi nɔ pɔnish dɛn. Lɛ wi nɔ tan lɛk mami fɔ in mɔt. Na mi wan gi bad nem. Mi, a gɛt lɔv, lɔv, lɔv fɔ dɛn. Anyway, fayn. Si, lɛ wi nɔ tan di mami na wetin, tape. Titi fɔ in mɔt. A bin de wach wan Gambian comedian we di issue of this swear challenge. Di Gambian comedian se, "Bo, di mami nɔ nid fɔ du dan de." I se in lɔv di mami, baby, bɔt di mami nɔ nid fɔ du dan de to in pipul dɛn. We in na mama of the nation fɔ kam ɛn bigin swɛ ɛn du ɔda tin dɛn. A, di mami gɛt rɛkɔd. I rili dɔn put mi. Ali, Ali, a defeat yu. Linda dɔn kam fɔ mi. I stand by Justin. Chɛk. Nɔ tray mi. Naw de chɛk ya tide. Bifo kam, di likes. E, Mama Gaik. Oke, si yu dɔn avɔyd, yu dɔn go to Justin, nɔto prɔblɛm. Mama Gaik, oke. Wi flay. Wi muv. I'm having so much. Wi chɛk wit di likes. Wi chɛk wit di likes. Likes. Wi chɛk. Hit the like button, guys. Thank you. Yɛs. Na uman we dɔn wok fɔ 20 years o. Salon Fatima gɛt in yon gem, ɛ? Wi chɛk. Are we together? We are, we are, we are. We stand by the first lady. The country. Aw di fyuɛl inkris naw? I dɔn go dɔŋ ɔ stil, usay i de go dɔŋ? I de klaym lada. Na paw pa tɛm fyuɛl de go ɔp, i go dɔŋ. Yu nɔ de aks if i dɔn pas. Nɔ, nɔ, dɛn bin dɔn sɛt a rɛkɔd de o. Dɛn bin dɔn put am dɔŋ wan tɛm. I bin de ɔp, dɛn put am dɔŋ. Na yɛkin, if dɛn pipul ya ritɔn 10, dɛn go tek 100. Nɔ, wɛl, na dis a de tɔk, Justin. Di las tɛm we dɛn put am dɔŋ, dɛn bin rili put dɛn mɔni fɔ di pipul ɔf wi yad. Bɔt IMF se nɔ. So wetin yu ɛkspɛkt? Wi adopted parents dɛn dɔn se nɔ. So wetin yu ɛkspɛkt di men pikin fɔ se? Tek am izi ya. Yeah, we are together. Yeah, 156 watching. Mama, kudos, guys. Mama, thanks for Majid, Mama Majid, the Iron Lady. I se 56, nɔ, 156 pipul de wach. I de tɛl wi tɛnki fɔ put dɛn ɔl togɛda. Wi ɔl de togɛda, Mama. Rili, i de tɛl di wan dɛn we kam tɛnki. So lɛ wi jɔyn am fɔ tɛl dɛn tɛnki. Wi flay, wi muv. Yu no, Aliu, yu no, wan tin we a api fɔ wi yad, na biɛn di kamɛra. Yu no, dɛn kin se, O, yu nɔ ale de yɛri? Yu nɔ ale de yɛri? Yɛ, na mi yu nɔmɔ de tɔk. Oke, a lisin. Yu no wetin mi grani bin tɛl mi we i rɛdi fɔ pas awe? I se, "Justin, a de lɛf dis advays to yu." I se, "Ɛnitin we yu de du, we bɔku bɔku uman dɛn de biɛn yu," i se, "da tin de bɛtɛ." Tru. So yu de ɔbzav se insay wi yad, ɔl di tin dɛn we wi de du, di uman dɛn, dɛn de ay pas di man dɛn. Tru. Lɛ a gi yu mi ɛkspiriɛns. Di tɛm we a bin de Nɔ tɔk, mek dɛn yɛri yu sɛf, yu de tɔk. Nɔ, na bitwin mi ɛn yu. Na mi ɛn yu. Di tɛm we a bin de praktis jɔnalizim gud gud wan, yu fɛn ɔt se di uman dɛn ɔl de shay, dɛn de shay awe frɔm dɛn kayn tin dɛn ya so. Bɔt naw, di uman dɛn, ɛspɛshali na dis platfɔm. Bɔt yu no wetin mek? Di wan we de bifo pan wi, na wetin? Di manija na wetin? Na uman. Di bɔdigad dɛn na wetin? Na uman. Ɛhɛn, so di wan dɛn sɛf we de wach na wetin? Na uman dɛn. Na dɛn bɔku. Di man dɛn de wach o, bikɔs di man dɛn sɛf dɛn nɔ lɛf am, bɔt di uman dɛn, a kin wach di statistiks, di uman dɛn, di jɛnda, we de wach di jɛnda, di uman dɛn bɔku. Ɛniwe, wi gɛt lɔv fɔ di uman dɛn. Di man dɛn, if una want, una jɛlɔs. Wi gɛt lɔv fɔ di uman dɛn. If una want, una jɛlɔs. Yu no wetin wi pre Gɔd, yu no wetin wi pre Gɔd fɔ? Yu no se tra di uman dɛn na mɔ ɔf skat nɔmɔ, lapa. Yu no wetin a min? Bɔt rayt naw, da trɔsis we yu de wɛr, yu uman bak de wɛr am. Da bɛlt we yu de tay, insɛf de tay am. Yɛs. So if dɛn nɔ lɛf am, dɛn nɔ lɛf am gi am. At ɔl. Nɔ, di rɛs de go fayn. Di rɛs de go fayn ɛniwe. Di rɛs de go fayn. Lɛ wi muv, lɛ wi muv. Justin, wi tu, wi fambul wit Z. Mi na in granpa, yu na in pikin. Ɛniwe, lɛ wi de go bifo. Naw, lɛ wi wach, lɛ wi bigin wach smɔl smɔl ba. Dis na di lɛta we wi si frɔm di Anti-Corruption Commission o, mi brɔda. Na di lɛta we mek a laf tide, te jɔs afta da laf, a slip. Bɔt wet, yu sɔprayz? Bɔt way a fɔ sɔprayz? Yu no, mi, a vɛks pan satin pipul dɛn. Ben Kaifala. Ben Kaifala. A vɛks pan satin pipul dɛn we de tɔk bɔku bɔku bɔt dis tin ya. Bikɔs wi nɔ nid fɔ sɔprayz se dɛn kayn tin ya go kam awt. Yes, of course. Wi nɔ nid fɔ sɔprayz. Bɔt bifo wi go insay de, lɛ wi ple yu dis patikyula, aw dɛn kɔl am, intavyu we di kɔmyunikeshɔn pɔsin fɔ di Anti-Corruption Commission du na di, aw yu kɔl am, SLBC. Wi de kam bak jɔs naw. Yes, led to this has to do, as we've indicated, there's so many postings in social media. Social media has been watched. And also the 2019 Auditor General's report, look at it, or if you read it, speaks about issues on the office of the First Lady. So a combination of these have actually made the commission to now let the public know that, in fact, we had commenced investigation. Some 2 weeks back, we had commenced investigation into the office of the First Lady. But what we also need to understand is this is an office, and as such, and knowing that it's an investigation, so we going to look at the office in regard the payment expenditure for the past 14 years, so that we can have a broad perspective of what had obtained and what is obtaining. So basically, that is the focus of this press release. Public to understand, also looking at the regulatory and legal framework. So that's why we even referenced the Public Management Act of 2016, Section 39 to be specific, which, that the state will use authority to expend a threshold to unallocated heads, well, for justifiable purposes, and to see whether that had been maintained or it has been breached. So these are the aspects we want the public to understand. And also for the people to know that the Anti-Corruption Commission is robust. This is the first time that the office of the First Lady has been done by the Anti-Corruption Commission. And so it points a lot to our level of independent autonomy. So I would just want to assure that let them continue to give the ACC the support that is needed, the support that is desired, so that collectively we can deal with the problem of corruption in this country. Because our is that we deal with corruption at all levels in this country. So, is it a response to the Africanist press revelation of expenditure in the office? Well, not quite. I have already indicated that we have had this issue mentioned in audit report. But the publications in the Africanist press is also not unconnected, because we have seen a lot of the, and as a commission, we would definitely have to pay attention to these things. We have different sources through which we get our information. It could be through newspaper publications, it could be issues within social media. That's why we first refer to them as information. And that information will have to develop. And when we develop it at such an allegation, and then that constitutes all what it takes for an ACC to institute or initiate an investigation, that is when we kick in. So we believe that at this stage, yes, we have commenced the investigation, and we'll let the public also support us and be rest assured that updating them on the conclusions and the next steps. So you said that you started now? Yes, first I'm saying, so it is not an investigation that has commenced for being that the press release is coming out today. That's why we use the word commenced. Okay. So this investigation had commenced, comprehensive investigation had commenced in the office of the First Lady, past and present. Past and present. So which office of the First Lady you are on right now? Well, I've already told you, this is an office. What we mean about the present, of course, the present occupant of that office, and also the occupant of that office for the past 40 years preceding the current First Lady. So any updates as of now? Not quite. The fact of it is that we are reviewing documents because it is about process. It is about, I said, justifications, and then further, whether those payments and expenditures meet the work as established. So those are the things we are looking at to really understand the atmosphere or the context within all of those. Okay, so for the benefit of the people, what are some of these regulatory and legal framework the First Lady has to, you know, abide by in terms of Well, basically, you know, we are guided by the public financial management, and you have the Constitution, which is the norm, and you have other financial regulation. That is what I am referring to, and ACC too, and whether those processes were followed and whether, in fact, it is in tandem with the provision I have referenced. What does it speak to? The funds that have been over the period given to the office of the First Lady, as it goes with the aspect that was breached as it is in the Public Financial Management Act 2016. And as I've said, other regulations that have to do with the utilization and management. A nɔ gɛt kɔnfidɛns igen on the Anti-Corruption Bureau, bikɔs a nɔ no wetin dɛn de afta na wi yad. Bikɔs i tan lɛk se na po man kɔmishɔn dɛn gɛt, ɔ na fɔ ɔpozishɔn. A nɔ gɛt, e, Justin, mi a nɔ gɛt kɔnfidɛns igen o. E, layf ya, i nɔ fɔni o, Justin. It's no doubt. Yu nɔ nid fɔ sing. A no se na Machis, bikɔs yu nɔto atis. Instead yu gi pipul dɛn a cappella, yu de gi dɛn katapila. Wi stil appreciate am. No problem. At least yu tray. A nɔ gɛt kɔnfidɛns igen. Bikɔs ɔl di fɛt we dɛn de fɛt, i tan lɛk se di anti-kɔrɔpshɔn naw na po man kɔmishɔn ɔ ɔpozishɔn kɔmishɔn. Bɔt wet, yu no, yu dɔn tɔk am jisnɔ se yu dawt way mek ɔda pipul de grɔmbul bɔt dis lɛta. Trɔst mi, na dis lɛta, dis patikyula wan, ya, dis press release, Di press release mek mi, a nɔ de ɛva tek anti-corruption fɔ bi siriɔs egen. Bikɔs dis press release dɔn tɛl yu se dis pipul we dɛn kɔl dɛnsɛf Anti-Corruption Commission, we Ben Kaifala de ed, dɛn nɔ kam fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Dɛn kam fɔ kam difɛnd SLPP ɛn target APC and others, the likes of Kamarainba. Ɛn yu we de opoz dɛn so, ɔda pipul dɛn we de opoz dɛn. Yeah? If yu, First Lady, dɔn trowe pan may na wayt bɛdshit, wayt bɛdsprɛd. Nɔ gɛt we fɔ go brok da bɛdsprɛd, put am na san, at least di pan may de ridyus de. Dɔn una kam bak ɛn ad na tay pan am, di bɛdsprɛd blak mɔ ɛn mɔ. Aw de go? Ben Kaifala, instead i fɔ dɔn pul dis lɛta, mi brɔda, i fɔ dɔn sidɔm, i shɛt in mɔt na in kɔna. Wi fɔ dɔn aprishiet dat dan fɔ kam misbiev dis kayn we. Aw yu de go pul a press release lɛk dis? Siriɔs? Bifo yu de bigin fɔ investigate Grace Mugabe, mami we se we in tɔk na in i de gɛt atɛnshɔn. Di mami we se ivin we i bin de go skul, in de tɔk pas aw in sabi rayt. Di mami we se ɛnitin we i kam tɔk na krawd, na in ɛn man dɔn bagin am. Di mami we dɔn go ahɛd ɛn tɛl wi se i nɔ de risiv kɔpɔ na wi kofa. Ɛn na di mami we dɔn kam ɛn tif plɛnti plɛnti mɔni we dɔn chɔp am. Dis mami dɔn kam implicate ɔda KMM first ladies dɛn. Se i nɔ ebul investigate, i de go bigin frɔm 14 years back. Dat fɔ kam target di first lady naw we pipul dɛn de rɛspɛkt rayt naw bikɔs dɛn de kɔmpia am wit dis tɔk tɔk wan we wi gɛt. Se dis wan nɔ bin de lɛk dis. So Ben Kaifala, yu dɔn target in man, yu si se yu ɔlrɛdi de fel. Yu se bifo yu de investigate Fatima Bio, yu de go bigin fɔs to Sia Nyamai Koroma. Kaifala, wi no se na Fatima Bio apɔynt yu, not even Maada Bio. Call things by their name, Aliu. Na Fatima Bio, na in apɔynt Ben Kaifala. Stat fɔ pruv mi. Go na Ben Kaifala in pej. Bigin si fɔs aw dɛn de rɔb skrin pikchɔ dɛn we dɛn ivin gɛt na soshal midia. Yɛ, First Lady. A nɔ ɛva si dɛn pikchɔ dɛn de. First Lady ɛn kiateka. So dat dɔn tɛl yu di kayn intimacy we de bitwin dɛn, di cordiality we dɛn gɛt. So if sɔmbɔdi lɛk da wan de dɔn du sɔntin, yu nɔ ebul du ɛnitin fɔ mek wi pliz sitizin dɛn. A nɔ bin ɛkspɛkt Kaifala fɔ kam pul a lɛta lɛk dis. Instead, i fɔ dɔn sidɔm na in kɔna, shɛt in mɔt lɛk in bɔs. Dat fɔ dɔn bi bɛtɛ dan dis disgres we i kam disgres dɛnsɛf. Anyway, ɛp mi de, mi brɔda, lɛ a tap yanda. So, yu de tɔk, a de wach yu. Yɛstade, wi bin de tɔk bɔt Lai Lawrence Leema, de advays di mami, ɛ? Bɔt dɛn yuz wan wɔd. I se, "Stay off the public and strategize, re-strategize." Lɛ yu tray fɔ, nɔ, re-evaluate yu strategy. Na di wɔd dan de we i yuz yɛstade. So a bigin de tink ɔf am we dis tin kɔmɔt. Oke, dis na di strategy. Naw, di tin we de na ɛvribɔdi in mɔt, in fon, in yay, in an, ɛn in maynd, na di First Lady fɔ hands off wi mɔni. Naw, dɛn se lɛ i re-evaluate in strategy. Naw, di re-evaluation we dɛn dɔn du, na fɔ kam wit dis wan fɔ distract pipul dɛn, pul dɛn atɛnshɔn kɔmɔt pan di already existing tin dɛn we pipul dɛn de fokɔs ɔn. A kin ɔlwez tɛl yu sɔntin bɔt politicians, rayt? As yu de tink, dɛn de tink. As yu de stɔdi, dɛn de stɔdi. We yu aks kwɛstyɔn, dɛn de fɛn ansa fɔ yu. Wɛl, dis stɔdi, wi ɔl de stɔdi naw. Wi ɔl de go na di ɛgzamineshɔn. Wɛl, fayn, fayn. There you are. Naw yu dɔn bigin tɔk di tɔk. Na naw pipul de kam ɔndastand ɛgzaktli. Mi pipul dɛn, lɛ a tɛl yu dis egen. Duya, dis administreshɔn, ɛnitɛm we wan pɔsin de tɔk, una lisin to am, lisin di wɔd dɛn wan bay wan. Ɛnitɛm we dɛn pul press release, wach di wɔd dɛn wan bay wan, prosɛs am insay yu maynd, dɛn yu de si ɛgzaktli wetin dɛn de tray fɔ se ɔ du. Yu de ɔndastand wetin a de se? So duya, dis na di re-evaluation strategy we dis gɔvmɛnt dɔn pul fɔ mek shɔ se dɛn pul wi atɛnshɔn kɔmɔt pan wetin na di ɔlrɛdi tins dɛn we de apin. Dɛn ɔlrɛdi de fɛn tins dɛn fɔ du fɔ lɛ wi atɛnshɔn kɔmɔt pan di tifi tifi jankoliko patan, pan di anyampi biznɛs, pan di sakibokiat biznɛs, pan di sasman rɔba biznɛs. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So wi rili nid fɔ pe atɛnshɔn bikɔs dis na di wɔd dɛn we dɛn de yuz. Are we together? Wi muv. Wi chɛk. Wi chɛk. Yu no, pipul dɛn de fala. Pipul dɛn rili, rili de fala. Jɔs tɛl a i bin de tɔk yu bak. Pipul dɛn de sɛf na Facebook we dɛn se, oke, dis pipul dɛn se yɛs, dɛnsɛf dɛn de fala, dɛn de togɛda wit wi. Di midul nem minin nɔt stret. Oke, Francis Ben Kelfala. Ben Kelfala. So, honestly, we sɔmtin de so, yu nɔ de ɛkspɛkt am fɔ go di rayt we. I go tray fɔ go di rayt we, bɔt i de tɔn di ɔda we. So, of course, na in nem, yɛs? Yɛs? I nɔ izi o, mi brɔda, dis wi yad we de so naw. Ɛniwe, una ɛp wi tɔk. Bɔt bifo wi kɔntinyu wit dis tɔk ya so, a want fɔ rimaynd yu, if yu fɔgɛt ɔ if yu nyu to dis chanɛl, yɛ, Facebook ɔ WhatsApp, tumara na us de? Na Wɛnsde, of course. Tumara wi gɛt wi program we wi kɔl Blow Mind, of course. Ɛn insay dis program ya, yu go gɛt fɔ kɔl ɛn tɛl wi wetin de mɔna yu bɔt wi yad. Bɔt wi yad we wi ɔl kɔl wi kɔntri. Wetin de mɔna yu? Wetin de apin insay de we de mɔna yu? Tumara, 3 p.m. shap, Salon tɛm, ɛ? Jɔyn wi insay wi yad, lɛ wi tɔk. Yu go kɔl, whatever, WhatsApp kɔl nɔmɔ ɔn di nɔmba we wi go gɛt fɔ anawns to yu. Yɛ? So pliz jɔyn wi tumara, Wɛnsde, di ɔmɔs, di 9, rayt? Yɛs, nɔ, sɔri, di 10. Wɛnsde, di 10 ɔf Fɛbuari, 3 p.m. Salon tɛm. Wi de layv na dis chanɛl by the grace of God. Lɛ Gɔd mek wi wek, grap ɛn slip ɛn wek, natin nɔ apin. So na in dat, jɔyn wi insay di program tumara, Wɛnsde, fɔ di program kɔl Blow Mind. Justin, a yield am to yu. Wetin de apin? Di First Lady. Wi muv. Are we together? Wi chɛk, wi chɛk, wi chɛk, wi chɛk. Ben Kelfala dɔn sho wi se i rili de stand bay di First Lady. Dɛn apruv di kayn tin we de apin with regards the First Lady. For God's sake. Da uman dɔn go sidɔm 3 years ago bikɔs dɛn rez ishu bɔt dis First Lady. Se naw wi nid, wɛl, di kwɛstyɔn, di tin we dɛn se, oke, ɔntil naw se lɛ wi investigate. Oke, nɔ prɔblɛm. Wi de investigate. Bɔt naw wi de investigate 14 years. Of course, wi no se 11 years na, aw dɛn kɔl am, di las administreshɔn, na Sia Nyama Koroma. Dɛn 3 years na dis Fatima Bio, bikɔs na naw i de kam 4 years. So 14 years. So frɔm de wan we da mami kam insay, dɛn bigin wach am. Te dis, dɛn nɔ siriɔs o. Ɛn di ɔda tin we dɛn want fɔ tray fɔ du, dɛn want fɔ bay tɛm, fɔ lɛ pipul in atɛnshɔn kɔmɔt pan Fatima. So yu no se dɛn nɔ go investigate dɛn ɔl tu togɛda. Dɛn go want fɔ se, oke, lɛ wi stat wit di las administreshɔn. Wi de wach in 11 years. So dɛn go tek tɛm fɔ wach intu am. Bay di tɛm wi de mara, tɛm dɔn go. Dɛn bigin tɛm. 2023 dɔn ɛnta. Yɛs, dɛn wi go pan ilɛkshɔn, fɔgɛt bɔt dan de. We wi de kam bak, wi nɔ de go intu dan de egen. Tɛm dɔn dɔn, o, tɛm dɔn dɔn. Dɛn wan kik pɛnalti pan wi ya. So yu si, ɛ? Na di rɛgɛ dis o, bɔt dis, wi dɔn no se wi fent pan dɛn. Ben Kelfala. Wi fent pan dɛn. Ɛniwe, wi ɔndastand. Ben Kelfala, no we nɔ de fɔ atak yu mama ɛn di pɔsin we apɔynt yu, nɔt onli mama. Aw yu go go bɛt di finga we de fid yu? Una de it na wan plet. Wi kin si una kin rɔk na dɛn pati dɛn, tim dans dans. So wi ɔndastand. Yu no, bɔt wan pɔsin jɔs kɔmɛnt se, if di fɔma prɛsidɛnt, di fɔma kiateka, nɔ tray fɔ fesin dis Kelfala, Ben Kelfala, if na in nem, ɛ? I nɔ de ɛva stɔp fɔ disrɛspɛkt in famili. Dat na tru. Aliu, nɔ fred di chif te yu grit am wit yu lɛft an. Yɛ? Satin tins dɛn de na layf. If yu kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej dɛn nɔmɔ, di pɔsin de pas in dimakeshɔn layn. Dɛn waya dɔn mek di dɛbul dɔn mek mek te, dɛn dɔn mek mek, di dɛbul dɔn mek, naw dɔn bigin pip wetin de na di sosayti bush. Nɔbɔdi nɔ de fred egen. Yɛ? Mi ɛn yu we de tɔk so. Dis wan, di Ayobo ɔ di, aw dɛn kɔl am? Ɔl di dɛbul dɛn, ɔl we dɛn de mek fɔ nɔ fred. If go de tɔk, lɛf dɛn ol wi, dɛn go du wetin dɛn wan du wi. Mek dɛn kam ol wi naw, lɛ dɛn go wit. At least wisɛf wi gɛt istri. Di most impɔtant tin, lɛ dɛn lɛf smɔl nɔmɔ, lɛ dɛn nɔ kil wi. Wi gɛt sɔntin fɔ tɔk tumara. Bɔt dɛn pipul ya dɔn pas mak, pipul dɛn, dɛn wan ya dɛn dɔn pas mak. Dis paopa, dis sɛt ɔf SLPP, bikɔs na to dɛn bak wi yɛri se di SLPP i divayd. So dis na ɔda sɛt. Wi dɔn tɛl yu bɔt dis patikyula sɛt. Na ɛgzaktli na in de apin so. Na di wan we Alpha Sy de tɛl yu, na in de apin. It's too much na wi yad. Tɔk, dɛn go lɔk yu. We yu tɔk, dɛn fɛn pipul we de kam kɔs yu pipul dɛn. We yu tɔk, if dɛn gɛt we fɔ mit ɔp na Fitihia kɔna, dɛn bit yu gud. Na in mek yu, Aliu, balans o. Bikɔs mi, a tɛl yu se a gɛt tu fes. Di de we dɛn de kech yu biɛn yu, yu go tɔk am. Lɛk we dɛn de kech pipul dɛn so rayt naw. Mi, di prɔblɛm de dɔn bi ya so, na wata eria. Pambɔdi dɛn simila. We yu si mi, bifo yu de mara, pɔsin go tɛl yu se Justin de, a dɔn jomp na di ɔda pambɔdi. Ɛn a sabi swim. Bɔt dɛn pipul ya, mistek, a dɔn nɔk insay di wata. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ onli de tif, dɛn de kech a ɔl. Dɛn de tif mɔni, dɛn tif mɔtalman. That's it. As yu tɔk bɔt dɛn, dɛn de kech a yu. Dɛn de tif mɔtalman bikɔs dɛn want di tin dɛn we de insay di mɔtalman in bɔdi. Dɛn de tif di mɔni na di kɔntri, dɛn tif mɔtalman bak. Dɛn fil se wi ful na wi yad. Wi nɔ ful egen. Wi dɔn gɛt sɛns. Dis i pas mak. Bɔt naw, we yu tɔk sɛf bɔt kɔrɔpshɔn biznɛs, na bak tɔk dɛn de gi yu. Bikɔs ɔl ɔf dɛn tin ya so na bak tɔk. Ɔl ɔf dɛn tin ya we dɛn de du so na bak tɔk. Wɛl, na bɔt da bak tɔk de wi de ɛng pan dɛn te Judgment Day 2023. Wɛl, i lɛf ɔmɔs pipul dɛn go go ɛvin bay 2023, lɛ wi si. Voilà. I lɛf to aw wi dɔn gɛt sɛns, bikɔs ivin sɔm pipul dɛn we de tɔk so, dɛn de kam, dɛn de kɔmɛnt, dɛn de kɔmɛnt. As tɛm nia jisht naw, i tan lɛk na sara a de pul fɔ dɛn. Yɛ. Justin, abeg, a wan lɛ yu lɔk yu yes, ɛn dɛn yu sɛt yu yay. Drink wata, drink wata, mi brɔda. Bikɔs sɔm pipul, na in mek yu bɛlɛ big pas mi, drink wata. Yɛ. Anyway, lɛ wi wach wetin pipul dɛn de afta ba. Yu nɔ maynd fɔ lɛ wi wach di mɛsej dɛn tide, lɛ wi wach wetin dɛn se de pan. Yu wan go big yu ɔp ɛn kam de bɔku. Nɔ, bikɔs nɔ kam tray sɔntin we nɔ ebul ɛnd na ya. Na tri, nɔ kam tray sɔntin. A bin nɔ tɔk egen, sɔpoz a wan tɔk. Nɔ kam tray sɔntin na. Oke, bikɔs se wi de kɔmɔt, ay, yu de si? Yu de si? Ay, jo. Yu si? Yu si? Ɛhɛn. So, udat yu de rid, udat yu de lɛf? Wɛl, na in na di tin. Na in na di tin nɔmɔ. Ebo, fambul. Bɔt anyway, di kɔnvaseshɔn de go ɔn stil. A nɔ gɛt kɔnfidɛns egen. Pan Anti-Corruption Commission. Bikɔs wi nɔ no wetin dɛn de pan. A bin kray fɔ dis chenjis. I tan lɛk se na po man kɔmishɔn dɛn gɛt naw, ɛn ɔpozishɔn kɔmishɔn. E, wi a de sɔri. Wetin yu fil se dɛn lɔk Kamarainba fɔ? Na bikɔs Kamarainba de du wetin mi ɛn yu de du so. Kamarainba de du wetin di Gibril Bongua dɛn de du. Kamarainba de du wetin di African News Press de du. Kamarainba de du wetin di Ibrahim de du. Kamarainba de du wetin di Adebayor dɛn de du. So there is no way. Lɛ mi, yu nɔ gɛt kes rayt naw. Dis nɔ mek mi rayt naw. Ivin we gal pikin, bra, gal pikin ɔnda ej, we grit mi, a nɔ de ansa. Ansa o, mi brɔda. Bikɔs a nɔ wan lɛ dɛn go tɛl mi se a dɔn go seduce ɔnda ej. So yu bɛtɛ na ansa yu ansa. As a se a de kam ova, so a dɔn kam ova ya. Lɛ dɛn nɔ tɛl mi se, Aliu, yu briz pas pan am. Wi si yu briz pan am. Bikɔs dɛn de ol yu. Yɛ, abeg. A de tɛl yu. Ɛn lɛk yu, lɛk mi nɔto mi, yu. Bikɔs mi bitwin patna de. Yu, we dɛn sabi yu fes so. Yu de we dɛn de ol yu. Wɛl, na yu yon fiaful, bikɔs yu twin patna go go sɔfa fɔ yu. Ee, Gɔd. Na ya a go sidɔm bak, a bigin kɔl di Majid dɛn, di Z dɛn and ɔdas se, una kam o, Aliu dɔn go bak, bak Kayaka. A tink sɔntɛm pas wi ɔda. Na ɔda wi de ɔda lɔya. Wi nɔ de impɔt am, de ɔda am fɔ dɛn kam tɔk fɔ yu. Nɔ, bɔt if di mami, dɛn kin briŋ di mami kam fɔ kam ansa to Anti-Corruption Commission, dɛn wi go sho ɔp. Nɔto onli if di mami pe, in fakt, na ɔda gɛt fɔ pe sɛf. If dɛn se lɛ di mami pe, na wi mɔni bak i de tek fɔ pe. Yu nɔ yɛri dɛn se tif tif, Gɔd laf. Jump on the frying pan, right, jump in the fire. If dɛn se lɛ di mami kam pe, a beg ya. Di ɔyl kɔmɔt na di pɔt, i kam na di faya bak. A beg, nɔ lɛf am so. Dis administreshɔn, di we aw dɛn de rayt naw, a nɔ no if dɛn dɔn lɔs kɔnfidɛns, dɛn nɔ no wetin de afta egen. Bikɔs a no se ɛnitɛm we pɔsin wan drawn, i mit ɔp plastik sɛf, i de ol am. So rayt naw, dɛn dɔn wach wach te dɛn nɔ gɛt no we. Dɛn nɔ bin gɛt wɔd fɔ tɔk, fɔ ansa to BBC. Naw, di onli we dɛn de fɛn naw fɔ kam tɔk, na fɔ pul dɛn kayn aydul prɛs rilis dɛn. Yɛri wetin yu sista se. Da gay we sɔmbɔdi bin tɛl wi se dɛn ɔlrɛdi dɔn kray fɔ kiateka Bio. Maada Bio, Maada Bio. Naw i dɔn kam chenj am. If dɛn bin no. If dɛn bin no. Wan lay nɔ de de. Nɔ, dis nɔto if dɛn bin no. Dis na if wi bin no, bikɔs dis naw, i nɔ mata if yu vot ɔ yu nɔ vot. Wi ɔl na insay wi yad wi de. If wi bin no. If wi bin no. Bio, bio, wi nɔ bin no se na so i gɛt fɔ kam chenj pan wi. Na bikɔs nɔ bin aks kwɛstyɔn. Nɛks tɛm we dɛn se nid dayrɛkshɔn, de aks us dayrɛkshɔn de kam awt. Aha, mi pɔsin bak dɔn de wit mi. I se i de wit Ɔnkul Aliyu. Na wan pɔsin, wan, wan. I bak na wan, na Mama Gary Klomo, wan. Na Mama Gary Klomo. Yeah. Anyway. Anyway, mi pipul dɛn. Bio, bio, wi nɔ bin no se na so anti-corruption gɛt fɔ kam tɔn to opposition commission. Bio, bio, wi nɔ bin no se na poor man commission gɛt fɔ tan. Yu nɔ bin no se Kaifala dɛn jɔs kam fɔ kam mek i gɛt mɔni ɛn go bak. Bio, bio, wi nɔ bin fɛn pan di civil society dɛn se dɛn bin dɔn strategize wit di SLPP fɔ no wetin ɛn wetin fɔ tɔk, so dɛn go pas MCC. Bio, yu nɔ no, yu nɔ te naw, yu nɔ no se wi nɔ gɛt civil society egen na wi yad. Bio, bio, yu nɔ no se sɔm ɔf mi kɔmpin jɔnalist dɛnsɛf, dɛn nɔ de rayt bɛtɛ tin egen bikɔs dɛn ɔl want recognition. Bio, bio, yu nɔ no se dɛn ɔl de gɛt kɔntrakt frɔm di gɔvmɛnt. Ah, yeah. Bio, bio, yu nɔ no se sɔm pipul dɛn nem de na payroll. Na we wi gɛt fɔ si am, na we wi gɛt fɔ si sɔntin. Yu kam payroll tɔk. Bio, bio, yu nɔ ivin no se Mr. Tif Tif Land, dɛn jɔs mek i go sidɔm te naw dɛn de pe am. Bio, bio, yu nɔ no se na recycle bin. Dɛn jɔs de kam se, kam biɛn smɔl, yu kam tek kɔva, bɔt yu de gɛt yu salari. Na PlayStation. Na recycle bin. Wet. Da wan de gɛt wan keypad, da wan de bak gɛt wan keypad. Yɛs. Dɛn de jam ɛn jam. Yɛs. Bio, bio, yu nɔ bin no se di Ben Kaifala ɛn di mami dɛn gɛt usay dɛnsɛf tay. Bio, bio, yu nɔ bin no se na di mami apɔynt am. Na apɔyntmɛnt nɔmɔ. Bio, bio, yu nɔ bin no bak se. A de tɔk am nɔmɔ. As yu tɔk am, a de grap ya. Yu tɔk am. Nɔbɔdi nɔ de kam kech mi na yusɛf. As yu tɔk am, a dɔn go. Kongosa tin. Bio, bio, yu nɔ bin no se Ben Kaifala ɛn di mami dɛn stand togɛda. Uskayn stand? Yu nɔ si di pikchɔ we put naw, aw dɛn kɔl am, kɔl am bala, kɔl am. Dɛn stand togɛda. Yu shɔ na yu wan tɔk? Yeah. Yu nɔ de de o. Fɔ di bambay. Bio, bio, yu nɔ bin no se na in blu ay bɔy. A gɛt kol. Bɔt wet, di ɔda de wi bin de tɔk se na tri kiateka yu bin gɛt. Yu nɔ no, bio, bio, yu nɔ bin no se di ed ɔf di kiateka dɛn ɔl na di mami. Nɔ. Bɔt di gud tin na, da ɔda kiateka we dɔn tek di VP in rol. Bɔt di gud tin na, i bin dɔn tɛl wi se, mi, as una de si mi so, una nɔ vot fɔ mi, na Maada Bio una vot fɔ. Yeah? Bɔt stil na in de rul. Bio, bio, yu nɔ no se wi vays prɛsidɛnt na uman? Bio, bio, yu nɔ no se di vays prɛsidɛnt na jɔs, i de de nɔmɔ fɔ lɛ wi de si am. Bio, bio, yu nɔ no se in da wan de dɛn jɔs put am fɔ kɔmpɛnset am bikɔs di mɔni we i spɛn pan di ilɛkshɔn. Justin, bio, bio, yu nɔ no se France, aw yu kɔl am? Di chif minista ɛn African Express, dɛn gɛt fɔ bade, na dɛn gɛt di nɛks edishɔn. Bio Bio dɔn no se na di most fɔni minista dan de we nɔ bin ɛva gɛt os sɛf na Salone, i dɔn gɛt ɔda pa Amos os de. Bio Bio nɔ bin no se da fɔs 150 milyɔn, ɔlmos milyɔn we i bin lut fɔs. Di wan we de kam naw, i pas di wan we bin dɔn lut. Bio Bio nɔ no se di rɛs we di Chinese dɛn bin sɛn fɔ di skul fidin, in na nɔmba 1 pɔsin we kapu am. Hey, Sheikh Kamara se, i se, so dis Bio Bio kam, Ali ɛn Justin, na kes, Bio Bio, comedian, Bio Bio una dɔn tɔn, na comedian una dɔn tɔn so. Na my guy de laf. Ɛn dɛn Aminata Majid se, Ali, du no wetin? Du no Abdulrahman Kamara? If a no am, a nɔ no us wan. Anyway, so wetin de apin? Bio Bio, i dɔn rich tɛm fɔ lɛ wi go. Bio Bio, wi kam lɛf wi pipul dɛm. Wetin una se fɔs? Mi tide a wan aks dɛm bak. Bio Bio. King Beg na ya fɔ 30 minit. A de fes yu, bebe na ya. Majid. Udat King Beg? Udat King Beg? Wi de kam go. Majid. Dɛn se na yu King Beg fɔ 30 minit. Wetin yu wan tɛl wi? Tɛl wi sɔntin bak. Nɔ, if yu se Majid nɔmɔ, dat na wan pɔsin dɔn kɔl. Fɔ ɛkstra tɛm. Na Majid ɔ na Malik na in King Beg? Na in gɛt ɔl tu. Jɔs kɔmbayn dɛm togɛda. Justin, dɛn se yu gɛt kol. A de kam drink ɔt wata. Anyway, wi jɔs de tray fɔ si wetin wi de du fɔ kip una vɛri ɔt, bikɔs we wi de lɛf una tumara, wi de kam vɛri, vɛri ɔt. Ɛn unasɛf fɔ rɛdi di isyu dɛm fɔ blo una maynd insay di program Blow Mind. Bio Bio anti dɔn rilaks fɔ post na Facebook fɔs. It's not true, eh? Nɔ, Bio Bio, yu nɔ no, i de post. I de post, bɔt naw i nɔ de kam vidio as i bin de kam. Lɛ a kam adrɛs una, lɛ a ɛdyuket una. Nɔto so yu se? Salon pipul dɛm, lɛ a ɛdyuket una. Sɔntɛm una nɔ no wetin na wardrobe allowance. Yu sabi wetin na wardrobe allowance, eh? Dis guy, dis bebi fit ya. Naw, i nɔ de kam ɛn du dɛn kayn vidio dɛn de. Bɔt i de post ya. I de post. Rayt naw, na in mek a dɔn tɛl yu se wi stand togɛda. Naw i dɔn kam. I de post. Yu gɛt maynd nɔ post, i de sik. Yeah. Shakita Kamara, na Bio Bio na in kam. Na tide yu kech am. Bio Bio dɔn de ɔlwez. Aliyu. Maada Bio. Caretaker Bio, eh. Di man we dɛn de kray fɔ. Pɔsin we dɔn pas away. Di man we dɛn de kray fɔ, i stil de liv. Bɔt e, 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 dɛn bin tɛl wi na ya so, nɔ tɔk lɛ dɛn yɛri yu. Dɛn se na caretaker in brɔda na in de rul. So na in mek sɔm pipul dɛn kin rili de kray fɔ am. Wetin pas naw? A nɔ wan tɔk lɛ dɛn yɛri. Wetin? In twin patna? Yɛ, in twin patna. Na in de rul rayt naw. Nɔto mi se o. Na in mek di mami, na in na di commander in chief. Ɛnitin we se na faynal plasta bayt, nɛf kɔt. Wata nɔ de pas. Yɛri, sista. Nɔ go, plis. 39 minutes more. Oke. Mek kuk sɛn fɔ wi fɔs. Go angri. If yu nɔ alaw go. Wetin apin ba? In fact, Justin. See, ɔ i kɔnt fud. If nɔto dat, mi a de go. Lɛ wetin? I kɔnt ti ɔ fud we a de it, a drink wata, a rilaks. If nɔto dat, a de go. Lɛ kip am fɔ tumara. Anyway, dɛn gɛt fɔ bigin investigate di former first lady. So una lɛ wi rɛdi fɔ dat de. Una wach. Ɛn yusɛf, dɛn gɛt fɔ bigin investigate yu. Yu, se yu. Yu. Nɔ, Justin, a nɔ lɛk dat. Na yu dɛn investigate. No, no, no. Listen to the name. Ali, yu. Yɛs, Justin ɛn Austin na di sem. Justin, yu nid fɔ fes jɔstis, dɛn fɔ investigate yu. Oke. Nɔ lɛf am so, yu go sabi. Fambul dɛm, una kushɛ bo. Tumara, a de gi yu adrɛs na Jui. Dɛn mis mi os fɔ Broka o. Dɛn mis fɔ Broka. Dɛn jomp am. Na in mek yɛstade we dɛn bin de se dɛn de pick and choose, a se, e, na mi wan pan mi os na in dɛn pick and choose pan. So abeg, una nɔ tɔk da wɔd de. Ɛn mi bɛlɛ bin de bɔyl we a de si dɛn de brok brok. Na so a de wach na di windo so. Ɛn mi kam de tɛl chiaman se a si am ɔl, a bin de pas pas, i fil se a de jok. Anyway, wetin de apin? We hate to go, but we just have to. Udat nɔ wan go, mek wi go. Bi ya fɔ tumara. We yu dɔn, yu se mi na, we yu dɔn, yu se mi na Patches. Wi de kam bak wit blow mind. Wi de kam bak, wi de kam bak, wi de kam bak. Tɔk to mi, tɔk to yu. A ansa, yu aks mi big kwɛstyɔn. Ɛn? 39 minits, wi de go. We yu dɔn, yu se mi na Patches, yu na Tamatis. No problem. Anyway, wi gud pipul dɛn, at least wi dɔn kip tɛm. Dɛn dɔn pripia fud. Dɛn dɔn pripia fud. Esther, wetin last? Esther Alakama, wetin? Alakama Nitro. A nɔ no if na so dɛn de pronawns am. Alakama Nitro. I se food is ready. Pick the food tomorrow. Dis na di adrɛs. Bafudia Town. See you tomorrow, bros. So usay Bafudia de? Bafudia na insay. Aha, fayn. Until dɛn dɔn opin di rod naw, a tink wi go strol fɔ go da say. I nɔ bad at ɔl. Yɛ, so wi de si tumara. Wi kayn gɛt smɔl fiul. Rayt naw. Na yu go rayd bikɔs a de si bɔy blu dɛn, mek a jomp. Duya, rayt naw, a de fred fɔ rayd, yu si. Okada na in wan chɛk mi, a de fred fɔ rayd rayt naw. Ɛn rayt naw, dɛn de rɔn afta di bayk dɛn, especially dɛn we go si se dis bayk ya fɔrin. Yu no se mi yon bayk difrɛn. Dɛn go se, dis if yu bayk dɛn gay dɛn de luk fɔ. Bush rod o, waka bay fut. I dɔn dɔn. Na de wi go ebul fɔ du sɔntin. Usman Bai se, "Bio Bio, Ben dɔn krezi fɔ investigate di First Lady." Zee, good night, good night. Take care. All the best. Fambul dɛm. Zee, good night. Wetin de apin? We are going back to our roots, baby. Tomorrow we go meet up inside Blow Mind. Yeah. Tide na mi fɔs de se gudbay. Fambul dɛm, until we meet again, una layk fɔ wi dis program, una share am, Facebook and YouTube, una share am ɛn lɛf una kɔmɛnt dɔŋ. Pliz, una mek plɛnti pipul dɛn no bɔt am. Afta wi dɔn dɔn, a de kam share dis patikyula vidio ɔf Mohamed Kamarainba Mansaray in pikin. Pliz mek shɔ se yu share am, yu share am, ɛn yu share am to ɔl di grup dɛn we una de. Until we meet again tomorrow, by God in power, insay di program Blow Yu Mind. Mi nem na Aliyu. One love to una ɔl. Tide a de lɛf yu difrɛn stayl. Ɛn titi na ya a go fɔ go tek. Mi pipul dɛm, mi na Justin we una sabi. A de lɛf una at this point. Wi dɔn krak, wi dɔn pas infɔmeshɔn. Tumara Blow Mind, wi go tɔk tit and tat. Bye bye, until we meet again tomorrow. Tata. O, wi Patches ɛn Tamatis.